Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan membuat video tutorial cara membuat sebuah alat sederhana otomatis dari alat-alat yang ada pada paket Arduino Uno Starter Kit. Alat yang akan kami buat yaitu running LED. Sebelumnya, sebelum kami membuat video tutorialnya, kami akan memperkenalkan anggota dari kelompok kami yang beranggotakan saya sendiri sebagai moderator Salsabila dengan NIM 22072067 dan partner saya yaitu Saya Ilham Syariza dengan NIM 22072035. Saya Noval Syafiq Fari dengan NIM 220722052. Dan saya Alzi Sabildani dengan NIM 22072054. Dan saya M. Aldan Ferenstino dengan NIM 22072041. baiklah, sekian dari perkenalan kelompok kami. Langsung saja kami akan membuat video tutorial cara membuat sebuah alat sederhana paket Arduino Uno yaitu running LED. Baiklah, sekian video tutorial dari tugas membuat running LED dari kelompok kami. Kalau ada kekurangan dari video yang kami buat, mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.